Welcome to Strange Star, Good Games, i ja četiru tikvu, i ja četiru tikvu, i je pet, opa bato, ne, novosti na kanalu, novosti na kanalu, čekaj stani polako, igrali smo dosta španke, italijanke, sad malo igramo ove, ima stručno pitanje, ako ste, ima 14 ili da, pa može se desiti zemlja, čekaj, kako beš ide, D5 u tikvu, D5 ide, dobro, D5, čekaj stani pojedem, D6, odigri D6, pa odigri D6, sunce ti poljim da te demontiram, odigri D6 da vidiš, ej da te pitam, opet D6, vidi ovo kako se uzima fide majstoru figura, 7-8 pateza, dođi mi fide majstore, lepo proti fide majstora, utefteriši, kako uzeti figuru fide majstoru, toliko poteza, ovako zemljače, lako je, kako uzeti fide majstoru figuru, toliko poteza, lako, čekaj stani, prijatelju, imaš figuru manje, prijatelju, čušti tu kantove, joj, lepa, uzao sam fide majstoru figuru 8 poteza, nisam vidio, znači kako uzeti figuru inter majstoru, ovako je, lako zemljače, molim je te, ko je razbio prozore, i sad sam ja kosmonaut, ali tako je, jeli prijatelju, sad sam ja kosmonaut, sad ćemo prijatelju da zamenimo ti ja celo tablo kako me Bog dao me, a dao me Bog je, molim je, čista figura manje, čik, pogodi, kako uzeti figuru fide majstoru u 8 poteza, i to utefteriši tamo je, zašto toliko mučiš ove sa titulome, pa volim te, tako mi ludo trebaš, ali reči dve, dođi mi fide majstore, izvini, imam pravo da ga vodim na more, bre, 10 dana, bre, ne, gde sada predaš, mi slučajno ime da si predao, skinut ću kajš, budiš li fide majstore, predao ime da skinem kajš, SD4, LD1, SF5, da račistimo tablo, a? Na LD4 dajme LD4, ili tako? Dođi mi fide majstore, na po 10 će vapa, fide majstore, F3, banana man Franklin, išao odatle, ti ja udarim inu bananisu, čekaj stani prebacivke, dobro? Nemoj slučajno da si predao fide majstore, slučajno nemoj da si predao, radit će kajš, samo da znaš je ti. Budiš li predao ima da radi kajš, molim je. Ko to kaže, joj, vodit ću te na more, tako je, fide majstore, sad će da proba na trikove, na ovo, na ono, udarim još jednu bananu, bre, prijatelju, udarim jednog banana mena Franklina, čisto za prepodne jednog, molim, prijatelju, i odavde, udarim bananu jednu, banane, pa, još igrajte, jao, ima i toga, čekaj da ti, prijatelj, udarim još jednu bananu, čekaj, prijatelj, da ti tutnem još jednu bananu, još jedan banana men, Franklin, zemljač, puče fide majstor sine u 8 poteza, utefteriši tamo u 8 poteza, kako uzeti figuru, kad ti fide majstor da figuru, dođi mi fide majstore, onda ti sve jasno, sramota je ti, nije me sramota što sam ti ja dao figuru, fide majstore, joj što volim ove sa titulom, tako je prijatelju, pa igraj dalje, nemoj slučajno da si predao, pazi, slučajno nemoj da si predao ime da radi kajši, pivo, mi volimo pivo, ajmo fide majstore da bacimo ti ja neku particu, tako je, sad ću da te uzmem damu na sred tavle, da te ja naučim pameti, sam ja postao doktorom na potu ili nisam, molim je, mu uzmem u DNA figuru na sred tablic, dođi mi fide majstore, prijatelju, pa znaš gde ćeš prijatelju, pa s čije ti strane prijatelju, sunce ti prijateljsko, ne, čekaj stani da mu udarim bananu s ove strane, čekaj stani da mu udarim banana me na Franklina jednog, bananic, čekaj da te pitam, i to ću da pojedem, čutim, molim me, i stanem ovde i sad ti igraš, dođi mi fide majstore, prijatelju, zašto igraš ovo dalje da mi znati, ali dobro, imaš pravo da igraš, au, brate, težak čovjek za saradnju, brate, izuzetno težak čovjek za saradnju, pazi sad ti neki kažete, pazi, izuzetno težak čovjek za saradnju, dođi mi fide majstore, napunjene paprike, prijatelju, zašto igraš ovo dalje da mi je znati, prijatelju, moji dobri, zašto igraš ovu particu dalje, sunce ti fide majstorsko, hoće, pa ima razloga zašto igre, ima zemljaka razloga zašto igre, hoće da mi sruši zastavice, hoće zemljak da mi sruši zastavice, pa dobro zemljače, nisam vidio sudija, nisam vidio sunce ti sudijsko poljubim, nisam vidio, da, dođi mi fide majstore, od muke ćeš da predaš, zemljače, od muke ćeš da predaš, pa još sad ti neki kaže,
Dođi, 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 da ti uzme meru, dođi mi fide majstore. Još to volim ove sa titulom. Uzmiš figuru čoveku 8 poteza. U 8 potezi čovek igra dalje. Pa igraj, prijatelji. Znaš koliko me briga, nek mi nosiš po crveni. Pa igraj, prijatelji, samo igraj. Nemoj da naš. Ništa ne brini, ja idem po damisu i ja spetu tikvu, tikve. Promenimo po jedno drvo. Prijatelji, da promenimo po jedno drvce. Čekaj, stani hačet, išu, dakle. De. Takni me, takni. Dođi mi fide majstore. Čekaj, stani gričko. I dam F4, tu mi na bananu, dobro. I G6, dve figure više protiv fide majstore. Dođi mi fide majstore. Sad ću da ti pokažem zašto sam ja postao doktor, znači. Sad ću da ti pokažem, prijatelju moj, zašto sam postao doktor. Doktore, doktore. Ajde, reći šta mi je. Doktore, doktore. Doktore, be, animaliz. Kako uzeti figuru fide majstoru u 8 poteza. Da pokažemo ljudima. Joj, lepa je. Još jedan screenshot. Znači, još jedan screenshot. Dođi mi fide majstore, te ja dovati ne. Šta je to u tvojim venama, što te tera drugim ženicama? Ćo te, žrtva dame u stilu je, pa žrtva... Kako uzeti figuru fide majstoru u 8 poteze? Jaj, pa nemojte! Čekaj, stani da slikam ovo. Ovu poziciju moram slikam, izvinije. To je ta ljubav fatalna. Kako uzeti fide majstoru figuru u 8 poteza? To će da bude naziv klipa. Kako uzeti figuru fide majstoru u 8 poteza? Ti ćeš meni, dođi kod Ekina, podeši vapa, bre. Te ja dovati me.